Khulumbai khe jotono, khwna 4th July, chini ha bubagrani achaima sal. Bini achaima salno rwgwi ang hasteni joto chini dophani lukurokno ang koina muchungo chini bubagrani bagwi surilaidi. Bo jate holongni ayu manwi tongthung, tai bini sorirok kaham wng tongthung, tai bo jate chini bagwi chwngno logi rwui chini manthai sukthani bagwi teibo kwrak khe choba khai manantwi bo teibo phan manthung hwnwi chwng bini bagwi chwng jotono milai khwnani salo bini achaima salno rwgwi chwng surilainai. Tei bini o achaima salno rwgwi chwng thansani sal, thansani sal hwnwi palilai tongo ebong sara Tripura no chwng o salno palilainai. Hambai. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tini BJP CPM yakaro Tipra Motha phaijara boro swagotom. Swagotom, swagotom. Tini BJP CPM yakaro Tipra Motha phaijara phai kaham. Phai kaham, phai kaham. BJP CPM yakaro phaijara phai kaham. Phai kaham, phai kaham. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra ki jai. Bubagra ki jai. Bubagra ki jai. গ্রাম পঞ্চায়েত নির্বাচন, পঞ্চায়েত সমিতি, জেলা পরিষদ, ত্রিস্তর পঞ্চায়েত দুই দুইবার হইয়া গেছে রাজ্যে। Bongni hamjakmano borom riwi mana nangkha. Ses porjonto bokchwngno question khlaikha. Sir, norok to tini oro phai. Tamni hinwi chwng running ADC election paimani pore chwngbo tai. Media rokno chwng tini oro chini obo Demsara Kojosora ADC constituency bai khopjak Golokpur ADC village. O jagao chwng tini kwbangma samungno twiwi chini leadership rok, block committee ni chini YTF ni president Mongol bo tongo, chini Dipu, Birojit, tai joto kwbangmano tongo. Borokni netritwe chwng tini kisa side rok nainani hinwi berai lai twi chwng tini oro kaisa chikonsa kok salaimani panda. O panda o BJP yakarwi tini o jaga 10 poribar ni 31 voters Tipra Motha o Bubagrani thansa o yapri rwkha. Tai borok tini swmai tangkha, borok bo thansa o no tongnai. Chwng jotono miliwi chwng borokno Bubagrani mung bai bo chwng borokno lam sobaina halaikha, hambai. Na, na, ADC area to Tiprasa area o to abo sana bo nangya. Hingke jara bul buja buji, mane onek somoyo borok bo to force khlaijago. Karon chwng bigra manani muchungo. Borokno kono ek somoyo nokni mungwi nok sanction wngjak, nok tannai, norokno ration card khlai riya, bokor sokor kwbangma obo hai force khlaijakmani karonwi borok mane properly phai maya. Emne borokni bwkhalai ageo borok Bubagra baino, Bubagrano kebo hamjakya kwrwi. Hingke borok tabuk properly thwina khai thwi tong, thangna khai thang tong, chwng buise jotono mwkhang nukjak se Bubagrano rwkha tong khe chwng tani huijak tong hino borok tini phaikha, aboni bagwi borokno hambai tei borokno chwng lam sobaina halaikha, hambai. Thik ase.